Añárar Mojlise Cúrar báiyain, onorálla uggwá tarana pec gorá zar. Añára fura Rohingya koum fúni faribó. Añárar dec Sonar Arkan, añára Rohingyar fuain. Añárar dec Sonar Arkan, añára Rohingyar fuain. Hone hoibo Arkanottún, hone hoibo Arkanottún añárare zaito. Rohingyar fuain armi boinne lorai gorito. Rohingyar fuain lidar boinne bisar gorito. Añárar dec Sonar Arkan, añára Rohingyar fuain. Añárar dec Sonar Arkan, añára Rohingyar fuain. Hone hoibo Arkan sári bidecot zaito. Rohingyar fuain ARSA boinne lorai gorito. Rohingyar fuain lidar boinne bisar gorito. Rohingyar fuain ARSA boinne, Rohingyar fuain ARSA boinne guli salaito. Bidecot asé ziba lidar, ziba mastor Mohiuddin. Bidecot asé lidar, ziba mastor Mohiuddin. Foittó din onlainot aiyé maincóre hoito. Foittó din onlainot aiyé Rohingyare hoito. Hone hoiye Arkan sári bidecot zaito. Añárar dec Sonar Arkan, añára Rohingyar fuain. Añárar dec Sonar Arkan, añára Rohingyar fuain. Hone hoiye Arkan sári bidecot zaito. Rohingyar fuain ARSA boinne guli salaito. Rohingyar fuain ARSA boinne lorai gorito. Rohingyar fuain lidar boinne bisar gorito. Rohingyar fua Ataullah decot ziba asé lidar, foittó din trenin der guli salaito. Rohingyar fua Ataullah decot ziba asé lidar, foittó din trenin der guli salaito. Hone hoibo Arkan sári bidecot zaito añárare. Hone hoibo Arkan sári bidecot zaito. Añárar dec Sonar Arkan, añára Rohingyar fuain. Añárar dec Sonar Arkan, añára Rohingyar fuain. Hone hoibo Arkan sári bidecot zaito. Rohingyar fuain ARSA boinne, Rohingyar fuain ARSA boinne lorai gorito. Rohingyar fuain lidar boinne bisar gorito. Aikab ziyan asé iyan Arkanor cóor, mastor Mohiuddin ziba asé Aikabot gór, ibar Aikabot gór. Aikab ziyan asé iyan Arkanor cóor, mastor Mohiuddin ziba asé Arkanot gór, iba Aikabot gór. Iba Rohingyar itihas zane mukor uore. Iba fottí din hoór, iba fottí din hoór. Añárar dec Sonar Arkan, añára Rohingyar fuain. Añárar dec Sonar Arkan, añára Rohingyar fuain. Hone hoibo añárare bidecot zaito. Rohingyar fuain ARSA boinne lorai goríto. Rohingyar fuain lidar boinne bisar goríto. Beci no laibo deri beggúne solluk tai. Beci no laibo deri beggúne solluk tai. Solluk no far sole murubbi hoito. Hone hoibo Arkanotún bidecot zaito. Añárar dec sonar Arkan, añárar Rohingyar fuain. Hone hoibo Arkan sári bidecot zaito. Rohingyar fuain ARSA boinne guli salaito. Rohingyar fuain lidar boinne bisar goríto. Rohingyar fuain ARSA boinne lorai goríto. Rohingyar lidar Ataullah asé lorai goríto. Rohingyar lidar mastor Mohiuddin asé bisar goríto. Onorar bái Muhammad Yusuf, Cáer Arkan.